Tired na Tumbi. Tumbi. Tired na Tumbi. Tumbi. Tumbi? Anong Tumbi? It's zombie. Tumbi. Zombie? Wow. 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 Again, fight tayo. Mama Tumbi. Mama. Oo, untog ka. Todo. Ay, sleep na si Bebe. Sleep na si Bebe. Sleep, baby. Ay, sleep na. Sleep, baby. Sleep ka sila na. Sleep, baby. Ay, sleep na. Sleep na si Bebe. Sleep. Ay, sleep na. Ayaw na. Ay, sus, sleep na talaga. Meme na. Ay, meme na. Ay, sus. Ising na lang, Dada. Da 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 da. Da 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 da. E D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V. Baby bird horse. Ha? Baby bird horse. You want red horse? No. Not for baby yun. Not for baby and up. That's for papa only. Diba? I love you. Sagot. Oh, abo. Open light. I love you. Papa, open light. Wag I love you na. muna. Open light. I love you. I love you. I love you, Tantan. Ah! Okay, tama na. Open light. Wag magagalit nga ang cockroach, di ba? Si cockroach. Oo. Magagalit ang cockroach. Ising Dada na lang. Da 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 da. A, B. Nye. Sing properly. That's not proper. Sing properly. Sing properly. Sing properly. Ay, alam ko na. Say approve. Paano approve? Uy, galing. Paano heart? Heart. Heart. Galing, Galing. Oo. Tell mama story. Ano ginawa mo kanina sa ocean? Sa beach? Yes. Did you see a crab? Crab. Oh no, scary crab. Ano ginawa mo sa crab? What did you do to the crab? Hmm? Ano ginawa mo sa crab? Dito, mommy crab. Na kay mami ang crab? Tapos, what happened? Nahulog. Ay, nahulog. Saan? Nahulog bangko. Nahulog sa bangko ang crab? Ay, kawawa naman. O, tapos, ano nangyari? Damit si cool crab.
Tickle ang crab. Tickle mo crab like this. Like this. Tickle mo ang crab like this. Like this. Like this. Ang sabi ng crab. Iko pa crab. Tickle sa paa ang crab. Tickle sa feet ni Bebeb. Like this. Tickle crab. Tapos, what did you do pa? Nag-swimming ka sa ocean? Crab hulog bangko. Nahulog sa bangko ang crab. Hala, kawawa naman pala ang crab. Kawawa naman ang... Why crab? Ay, nag-cry ang crab. Hala. Kawawa naman. Nasaan na yung crab? Where's the crab? Bangko galing crab? Asa bangko ang crab? Saan na? Where's the crab? Give me the crab na. Give mama the crab. Where? Where's the crab? Ayun crab. Where? Ayun. Wala naman. Oh, tapos, nag-sleep ka kanina. Noon pulpas. Ah, Pulpas nagpunta ka sa ano? Nag-motor ka kanina? Sumakay ka sa motor? Po? Sumakay ka sa motor kanina? Crab bangko ulog. Ay, hindi pa tayo tapos sa crab. O, tapos, ano nangyari sa crab? Nahulog sa bangko. Tapos, Hulog bangko. ay, kawawa naman. Did you cry nung nahulog sa bangko? Did Bebeb cry? Ay, sus, paano cry ni Bebeb? Ay, tulog ganyan ang cry mo kanina. Kawawa naman. Tapos, Hulog bangko. nahulog sa bangko. Oh, grabe naman. Hulog crab bangko. Nahulog ang crab. Gab for the one crab. Si Gab-Gab, one crab also. Did you give Gab-Gab crab? Nasaan na yung crab? Inday. Na si Ate Inday. Kinuha ni Ate Inday ang crab. Crab. Opo. Oh, galing naman. Tell me your name muna. Ayun crab. Where? Ayun. Wala naman. Ayun crab. That's light eh. Like Opo. What's your name muna? Can you tell me your name? one nanay crab. Kinuha ni nanay ang crab. Wala. Can you tell me your name first? Arens? Ayun crab. You tell me your name first. Arens? Aaron. Kelebanyo. Yay! How old are you? Iwan the one crab. How old are you muna? How old are you? Two. Wow, good job. High five, mama. Good job. Yay. Lulu crab. Ay, kinuha ni Lolo ang crab. Wala. Anong ginawa ni Lolo sa crab? Lulu uni. Ay, si Lolo Oni. Kuha crab. Kin- Lulu uni. Kinuha ang crab ni Lolo Oni. Hala, ba't kinuha? Saan na yung crab? Ah. Saan punta Lolo Oni? Kuha crab. Si Mamo din, kinuha ang crab. Wala nang crab si Bebe. Kinuha na nila lahat. You want more crab? Good crab. Yes. Here's the crab. Thank you. Here's the crab. Thank you. Crawling. Thank you. You're welcome, baby ko. Kiss na lang. Mwah! Ay. Ayaw kiss mama. Like this na lang. Flying kiss. Okay, thank you. Are you gonna sleep now? Sleep. Kuha daddy. Huh? Crab. Kinuha din ni Daddy ang crab. Hala. Wala crab daddy. Wala ang crab si Daddy. Nasaan ang crab? Wala crab daddy. Kawawa ang crab kay Daddy. Hala, bakit? What did Daddy do? Anong ginawa ni Daddy sa crab? Uwi. Inuwi. Hala. Saan na? Saan na po? Kuha baby. Uy, kawawa naman ang baby. Sing ka nga, Dada. Ay, sing na lang ikaw ng... One crab. Lolo uni. Kinuha na naman ni Lolo Oni. Can you sing Hungry Ants? One hungry ant marching in the lawn. Kuha lolo crab. Kinuha na naman ni Lolo ang crab. Ano,
Bakit naman kinukuha ni Lolo naman ang crab? Luluuni kuha. Kinuha ni Lolo Oni. Ano? Uwi. Ay, inuwi. Hala, inuwi pala. Nandun kay nanay. Uwi. Inuwi kay nanay sit ang crab. Wawa. Kawawa. One drop uwi. One crab uwi. Say good night na nga. Good Say good night. night. I'm gonna sleep now. Say good night. You say good night na nga. Good night muna. Say good night, mama. Uy! Ayoko na nga, babay na nga. One kuha crab. Eh, say good night muna to, mama. Good night, mama. Look at me. Look at mama. Say good night, mama. Good night, mama. Okay, good night, baby ko. I love you. Hello, fly. I love you. Hello, fly. I love you muna. I love